Mau minum obat kéné, diét cang suba. Apa obatné, Dada? Obat herbal suba, oh, obat herbal sabun suba, sing ngidang-ngidang. Sing ngidang. Ah. Man kéngkén? Sing ngidang-ngidang, man kéné potongan cang. Ba, payu ka Indomaret kemudian. Kemudian. Beli anu, ané menghilangkan lemak yang membandel tuh. Apa tuh? Sunlight. Adi Sunlight? Apa énggal hilang lemak. Tuh minum cang dah. Ah, benar. Buung cang énggal ka tanah lot tuh. Énggal amor cang. Eh, jipe. Sing dadi gitu. Tapi luar biasa sekali pada malam hari ini yang sangat luar biasa sekali kita bergabung dalam acara Festival Tanah Lot. Tepuk tangan yang meriah pada semua tiang sareng sami. Yati. Dah, asal suba, tepuk tangan bin, melihat bin, begini nyangat, nyangat. Sebagai wanita Tabanan harus banyak mempunyai karakter suara. Ah, benar. Seperti sekarang. Cara jani. Mencari, menjadi ibu-ibu bisa. Oh, bisa. Bapak-bapak bisa. Oh, bisa. Munyi lo kan. Mau payas juga kéné, pang alep, pang apik. Hah? Oh, apalagi kameramen liu semeton sira uning nénten uning, sira dados liku niki pang uning semeton. Oh, perkenalkan diri. Ah, benar. Hai, rahajeng wengi para semeton tiang sareng sami, kuangé titiang, merganda titiang, ledangan tiang cowok-cowok madure para semeton tiang sareng sami. Perkenalkan niki wasta titiang pagi, malam, sandikala, tengah malam, beda wasta titiang. Kat sandikala misi ngelah adan. Kalau cewek Tabanan itu banyak yang mempunyai cewek yang mencari sentana itu sama seperti gék gitu loh. Oh, ke ngalih sentana. Harus banyak mempunyai nama loh, sayang. Iya, cara yang, cara nak bajang, cukup besik ke ngelah adan, ah. Ah, besiknya? Ah, besik. Iya, cara di doi. Ya, ya, Ayu Klinyar bisa dicari di Instagram, di TikTok ya, di-follow, jangan lupa di-follow Ayu Klinyar Larasanti. Oh, besik ke ngelah adan. Besik ngelah adan. Oh, iya. Lamun cewek Tabanan harus liu ngelah adan. Liu ngelah adan. Pagi ngelah. Pagi ngelah. Tengah ngelah. Ngelah. Sanja ngelah. Maya payas juga cara jani? Iya, ada yang lain. Nyén adané? Perkenalkan niki kalau malam niki wasta titiang Gék Sekar. Oh, Gék Sekar, payas juga kéné. Nah. Ah, benjang suud Calonarang, eh? Lain ada yang lain. Nyén adané? Kartono. Wéh, wéh, wéh. Kedék lo. Oh, nyén adané? Kartono. Ada di Instagram, eh? Ya, cara ya kan? Larasanti Ayu Klinyar, men ini? Lain. Nyén adané? Kartono Yasa. Ngelah TikTok, ngelah TikTok. Ngelah. Nyén adané? Sumanto. Sekar nah. Kartono. Kartononya. Ngelah to kan adan besik. Oke. Jangan main campur lo kadang, ben 3 bulan, ben 6 bulan. Genep karya, genep cang nyangin adan, ben pilihan Kartono, Gék Sekar. Jadi kan, kalau bahasa juga kan ada yang Gék Sekar. Oh, nah, yo, nek sebenarnya ngenah, padahal yo nih ngedang reramahan. Kalau cewek itu sebagai wanita yang fenomenal gitu loh, ada. Ah, wanita fenomenal, waria blog kéné. Dah awak di Tabanan yang ngigel. Oh, di Tabanan ngigel jadi. Ini kena waria. Sing, sing. Cang kena waria. Sing, sing. Terbukti cang suba ngantén. Eh, pengantin. Bang. Men jadi kurenan ija? Dong. Ija? Turki. Men nyén ajak jadi jumah? Ren. Nyén adané? Paman Rio. Ngengai kéné. Panitia ini orang ngengai kéné teko kurenan lenduri gak bunguté. Ujang, oh, mana ujang ada anak? Tapi luar biasa sekali, Mo. Oh, benar. Acara yang sangat luar biasa sekali, kasarengin antuk Tanah Lot Festival. Saya aktif. Yang keempat. Saja. Empat, nggih. Oh, yang keempat. Yang keempat, kita merayakan di sini dalam sehat walafiat. Saya aktif. Tepuk tangan yang pada semeton tiang sareng sami, luar biasa sekali. Pedampiak riki ngaturang ayah nyaksiang acara Calonarang bisa bin kejep ada bangké lelima. Seken. Ah. Seken ada bangké. Ada bangké, makan jangan ke mana-mana. Di ini ada Calonarang paling serem di Tabanan. Oh, gitu. Lima ada bangké. Dija ben ngidang acara gedé kéné misi Calonarang. Ada watangan sih gitu? Ada watangan, lima bangkéné. Lima bangkéné. Ah. Dija? Di rumah sakit. Sekarang nih ngone ngengai. Macam sing nawang ini misi bangké apa sih? Sing nawang cuma lo teko sepan-sepan. Doh, orang ngigel jam 7, jam 10 mara mai. Mana kujang cang mangkal busan tuh. Ah, mangkal mara telepon. Gék Sekar aja nih, Gék Sekar. Saya ngaturang ayah payu ke Tanah Lot jani. Ené malu, ené malu, nurut bucet malu, Dék. Mana kujang sebagai wanita tuh harus multi talentan. Apa? Apa ada? Apa? Apa? Ené malu, soleh cukup pengen apa adané? Multi talenta. Multikultura. Oh, toh. Eh? Multi talenta. Talenta. Ah, benar. Jadi jegég bisa. Bisa. Jadi muani bisa. Bisa. Tukang parkir bisa. Bisa. Nyongcong semer bisa. Eh, bisa. Kemudian bisa. Ngigel bisa. Bisa. Magending bisa. Bisa. Patut jani menghibur para semeton tiang sareng sami. Kasarengin penabuh luar biasa sekali. Coba doknya, sayang. Apa? Duknya? Kajar adané dini, ngelah ati kan festival né nang. Gumi cang, gumi Tabanan né. Duk adané. Hah? Duk sing, duk, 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 duk. Keceknya sing, keceknya. Kecek. Girnya, gir. Bén gir, ngelah-ngelah ngati kan. Liu semeton ini gong adané ditu. Cang di Tabanan nak gir tegorang. Gong. Nah, coba tepak masa gong, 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 itu munyiné. Nak bodoh bakat. Coba tepak, Gus. Nah, kanggo. Gir sih mungkin gong. Nah, nah, nah. Ning lék-lék ning uli Tabanan cang ajak lawan-lawan nih. Nah, nah. Begini, ini MC. Oh, iya, MC. MC itu harus profesional. Harus profesional. Baik, hadirin yang berbahagia, malam hari ini kita saksikan bersama persembahan dari Duta Kabupaten Tabanan. Oh, gitu. Nah, di acara Tanah Lot Dalam acara Tanah Lot Festival. Sehingga harus sekon, oke. Harus sekon, harus ayu. Nah, sedikit gedé, Ibu. Pas nah. Sehingga semeton titiang sareng sami pamekas riki ring jagat Tabanan Tanah Lot Festival 2023. Ngoyong malu, ngoyong malu, ngoyong malu. Kaki jauh, kaki jauh. Sedikit gedé mula ya. Petawang pragina gegian. Kemudian dong. Kéngkén. Aku nih jak panitia. Kéngkén dong. Niki sira, ini siapa yang kehilangan handphone? Eh, handphone. Dompet. Apa nih? Dompet. Eh, dompet. Dompet. Dompet atas nama Rofi Kohotul Rizko. Ini ada aneh. Ini cak saya bisa maca kan ada nama Rofi Kohotul Rizko. Rofi, Rofi, R O R V I V. Kenapa cang orang cang pesan? Apa dah? Rofi. Dia nak uluh mik, eh. Baik, untuk para semeton tiang sareng sami sané wangiang titiang yang ada di seputaran Tanah Lot yang merasa kehilangan dompet atas nama Rofi Kohatur Rizko. Jenis kelamin tidak menentu. Eh, perempuan. Perempuan. Oh, perempuan. Ini harus tidak menentu, kayaknya. Perempuan. Ah, benar. Agama Islam. Status belum kawin. Desa Pandak Gedé. Ah. Yang merasa kehilangan langsung aja ke panitia nggih. Saudara Muslim kita niki yang madué nggih, sira uning ketemu. Eh, Pak, dia hujan canggai, dia nyebut kéné pedisi nih. Bipetnya dia pergi no, orang ngomong monto kan ngemik-mik misi ya. Apa biar? Angan deh. Masa cang bener kisin ya sono-sono gitu. Kéné lengan pragina sing cocok di pragina orang udah di tukang sound. Oke, terus Rai. Ya. Sehingga semeton titiang sareng sami pamekas riki ring jagat Tanah Lot Festival 2023. Sané mangkin jagi ngaturang ayah, sira pesenné wau? Gék Sekar. Gék Sekar jagi ngatur ayah mau tembang, mau tembang napi? Lagu terbaru, lagu spesial untuk para semeton tiang sareng sami. Lagu terbaru spesial riki ring jagat Tanah Lot. Terus mau tembang Gék Sekar riki ring jagat Tanah Lot terus merupakan sareng yang penabuh yang sangat luar biasa. Beli tukang sorot, yolah sorot bungut aja. Riki ring jagat Tanah Lot. Terus mau tembang Gék Sekar. Lagu terbaru, lagu spesial riki ring jagat Tanah Lot. Bapak sambutan ingkang nyanan seledet alih apa buben nyan. Lagu terbaru riki ring jagat Tanah Lot. Terus mau tembang Gék Sekar riki ring jagat Tanah Lot. Terus mau tembang Gék Sekar jagi ngatur ayah mau tembang. Terus lagu terbaru. Terus mau tembang. Siap. Eh, pindah sama gending, petau ke gelang, Pak. Ya, dulu kan dia MC, dia MC harus lah. Weh. Joh, mi joh menenggam. Weh. Paduh, kan? Paduh. Paduh lah bungut speaker jak cang. Terus mau tembang Gék Sekar. Lagu terbaru. Riki ring jagat Tanah Lot. Festival Tanah Lot. Terus mau tembang. Gék Sekar. 2023. Lagu terbaru. Ulang tahun yang keempat. Gék Sekar. Terus mau tembang. Lagu terbaru. Terus mau tembang. Mau tembang. Terus mau tembang. Kemudian nontonan. Berdoa. Weh. Masih munyi muani. Masih munyi muani. Ah, benar. Begini. Terus mau tembang. Om Swastiastu, atur titiang. Engkén. Ah, ijo. Engkén. Nyén. Apa tuh? Engkén. Engkén. Apa tujuh apa sa? Apa? Apa? Doa. Hah? Doa. Doa, ngéngé. Ini kayaknya maksudnya? Tiang. Doa. Oh, tukang ajar. Ah, lamun mau orang tiang, doa lain, woi. Jangan oleh. Sabar. Doa, jadi. Tiang. Tuh, lamun orang tiang jangan tuh, tiang tuh, pok. Weh. Nih, nih. Badingan. Badingan. Tuh, yang pok. Weh. Aduh, kadung sang aja nih kene-kene nah. Nah, be cepok. Sini kéto. Man. Beli. Beli. Asal gending né misi tiang. Hah? Jén petuk cepok kéto nak kodor, kéné tuh noan. Kéto, bo. Nah, kita beli es aqua radian kan untuk cepok. Ya. Ah. Donggang. Tuh. Oh. Ampura nggih. Ah. Yang. Tuh. Oh. Kéweh ngajak anak beling tengilen. Mana men, duh, Bang Bendo kenyal, cang. Tuh, kéngkén maksudné? Tempo, tedek, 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 tedek. Lamisan yo kén gong. Nah, nah, kanggo. Ring para semeton sareng sinamian. Eh, layak ya, Bego. Sabar, sabar. En, tuh. Ceng, pedek, ceng. Ceng. Gir, woi, gir, woi, gir. Wéh, yang, gir. Ah, benar. Tawang nang muani, sang. Pesu muani né. Eh, laki, laki, gitu. Tiang liku saking Tabanan Bali ngibur ida dané sami. Tepuk tangan untuk penabuh tiang niki luar biasa sekali. Sayati. Tiang nunas sinampura sami. Kéngkén dong. Benar. Yéning tiang wénten iwang iriki. Tiang liku muani, liu ngorang banci, nanging tiang sing paduli. Berarti gendingé. Kéngkén. Meskipun liu dadi orang yang bencong, banci dadi liku yang sing kéngkén. Sing kéngkén. Yang penting dadi generasi muda Tabanan ngidang ada mana ngajegang seni budaya Bali né tu suba utamiang titiang. Sayuwakti. Napi malih ajang yang sangat luar biasa sekali, Festival Tanah Lot yang keempat memberikan ruang dan waktu untuk seniman muda dari Kabupaten Tabanan. Tepuk tangan yang meriah untuk senimannya, luar biasa sekali. Nah, benar. Pang maciri dadi seniman Tabanan. Hah? Magending suba. Ba. Pang bisa ngigel. Hah? Bisa ngigel? Ngigel apa? Iya, ngigel apa bisa? Oh, nak mumpung di Tabanan, nak oleg terkenal. Ah, oleg terkenal. Bisa nak bohong oleg? Nén, oleg, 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 oleg. Bisa. Nén, nak, apa gamelan nyak ya oleg, jadi oleg, oleg. Bisa ngigel kan oleg? Eh, kok apa kan alih? Apa alih? Ijo encer cang pingsi. Tuh, apa itu? Ini dijo lakuné. Tuh, bedengah. Ngigel amonian kan hilang bisa sing anggona. Sing kéngkén, sing kéngkén, dini ngoyong, dini ngoyong. Hilang maksud cang nak tuwung. Ayo terus, oleg sayang. Oleg, oleg. Tepuk tangan yang meriah untuk penabuh yang sangat luar biasa. Tepuk tangan dumun dong. Yén kéné pragina basaluh, ganti, ganti. Oyong, oyong. Manuk rawa, pang énggal. Mumpung pragina duweg ngigel, manuk rawa, manuk rawa. Manuk rawa. Oyong, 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 lagi pragina duweg, oyong, oyong. Manuk rawa, manuk rawa. Basaluh, basaluh. Stop, stop, stop. Go palo, go palo. Basaluh, basaluh. Go palo, go palo. Go palo. Palo, go palo. Basaluh, basaluh. Bisa ya ngigel. Go palo, go palo. Ih, palo né. Ah, go palo, aing, aing, aing. Énggal, énggal. Ah, ngigel lah. Eh, makanya, makanya. Yur. Cara penyu kepala. Op, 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 op. Eh, basaluh, jauh, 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 jauh. Basaluh, basaluh. Ngoyong, ngoyong. Ngigel, ngigel. Seniman Tabanan. Jauh, jauh. Tuh, berasa. Jauh, jauh, jauh. Bisi nyengotan kayak. Ayo, Beli, tarik! Ikan! Apa dong sensor niki? Eh, ngelak-ngelak adi kena. Tuh, kéngkén kena. Kéngkén. Tuh, kéngkén kena. Nak ngudiang unying kéto jete. Mana ngurek, ah? Nak ngurek lima. Amun ngurek nak muani, mara kéto nak ngurek. Wuh. Mencang bancik, ah. Sakit gedé. Tapi sing kan mula seken dua Kartono ngigel. Hah? Mula seken dua Kartono ngigel. Yén. Eh, Gék Sekar. Gék Sekar. Ini mantan pegawai bank. Apa dah? Bangsat. Wah! Lu nak kéto, nak? Mara pesu olék, bet lah, kadi pegat celana cang, pop, pop, pop. Mana orang dua, tiga lah. Kan artinya benah konyang, konyang bisa. Lu. Engkén. Mara orang pegat celana, sing celana ini pegat to. Kenapa udah pegat, mara? Kentut. Sakit ini. Ada raya nih segar-segar. Ada segar-segar, kan udah jadi. Napi malih kawéntenan sosial media riki. Benar, sobiahin dulu. Kita sebagai sosial media harus luar biasa sekali, harus jeli. Jeli. Nah, meliput suatu pertunjukan dan tidak boleh yang namanya yang senonoh. Benar. Pantes cara joget jadi viral. Ada viral joget. Joget buang itu tidak boleh. Sing dadi. Joget ngebor tidak boleh. Sing dadi. Lamun raga merasa orang Bali mengajarkan seni budaya Bali, mari bersama-sama mengajarkan seni budaya Bali untuk menontonkan yang sangat luar biasa sekali, yang panutan dari Pakem terutama. Sayuakti. Tepuk tangan yang meriah. Wah. Kang Iga joget.